Ya. Ah, kapten. Ah, Pulang Modal. 6-4 udah duo. Ampek nambah lah. Oh, buang modal lah. Oh, iyo, iyo. Iyo. Baleh lah, ya? Oh, wah. Bola andah sangaik di lapuah ini. Iyo. Ya. Ya, live ya lah ya tadi. Pertengahan lah jadi tongsis ya kayaknya. Pas main etap main itu. Nah, nampak lah. Ya, kayak di YouTuber kok. Alah. Dua modal. Ayolah. Alah, agak kuaik awak kami. Oh, dah bisa. Ya. Wah, nama pilihan pertama tu memang bayo. Agak pecah lah tu. Ya. Kalau banyak hati lah. Ya. Balas iyo ni bola dia siunya. Habis-habis lah. Ha. Kata dewan masuk dalam tadi mah. Ya. Lah, insyaallah dulu. Ya. Satu lah set. Set nambah satu dah. Alun kompak Pancasila ya dah. Alun kompak, alun kompak Pancasila ya dah. Iya, iya. Sip. Masuk. Ha, cubo! Iyo, sanak! Miskomunikasi. Oh, balantak lai. Dia duo kan balakang, eh. Nah, tu. Oi, iyo, Pak, iyo, kuliah gitu, eh. Kapet. Nah. Ah, mambuang modal lo liak. Acok nah, buang modal deh. Iya. Ah, baca buik. Ah, dah lah. Sabar main lah. Jalan kaki pulang aja. Oke, dek, suruh jalan kaki pulang. Ya. Wah, iya tu. Pulang ya. Ah. Dah lemah ni. Eh, memori ko lah panuah panjang ya. Malu lah. Ya. Lah saya sembuh lah, bapuih tu. Main aja warna lu, dompak ya lah. Ya. Habis ya.